У государства может быть только три пути выхода из кризиса, который спровоцировал нынешний состав Конституционного суда. Об этом говорится в официальном заявлении партии «Слуга народа», опубликованном в Фейсбуке. В сообщении идет речь о нескольких вариантах развития событий. Судьи КСУ добровольно уходят в отставку. Второй вариант. Судьбу судей и их неправомерных решений решит улица. Третій путь Верховна Рада проголосує за предложений президентом України законопроект номер 4288 у восстановленні общественного довіри Конституційному суду Перший шлях є нереалістичним з огляду на поведінку суддів протягом цього тижня. Другий шлях створює додаткові небезпеки для державності. Тож третій шлях виходу з кризи залишається безальтернативним.